Ar e clip án hár zagar mazé onora share goríba. Ar zedún baf báiyain maa boinaine fúnibo, beggúnore añár torfóttu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar ze ze duror mazé asó, duror mazé Allah subhanahu wa taalaye hefazot gorouk. Ar Ruáingga koumore sóhigán báfiyóre sóhigán goríballa Allah subhanahu wa taalaye toufik douk. Mor Ruáingga báiyain ókkol, murubbi ókkol, Ruáingga zati ókkol, faijja aijja zedún asó beggúnore, ze honó zagat asó, hár Ruáingga ókkol beggún ekkán báfa sinta goró, ehónor thaimor mazé añáráttu añárár zomin añárár átottú neri zargói, bolke beci bák giyói. Kissú báiyain Arkanor zominor mazé mehénnot gorónor zoriya aij foijjonto añára onora zedún Ruáingga koum así, dec buli hoi dawa gorí farir. Ar kissú Ruáingga musulman ókkol Arkanor zominor mazé duk fai, ocáhai, aij foijjonto beca beci tokolifot tái baade yó decoré cúri no de de yíanolla buli ehón foijjonto añára decor zaibolla ekkán rasta asé, ar dec itta buli hoi farir. Tura gorí asé de híin ó nela dibálla, nela félibálla Mog Bormaye beca beci kucícor mazé asé. Onora yó asé de hítarar loi zugazug goille onora lot faiba. Endilla mojbur gorér manúic, húd bohúd manúic zaiboilla, neri zaiboilla, héndilla kucíc ókkol tará hár woktór mazé gorér. Toi mor báiyain ókkol, murubbi ókkol, añára onora aij foijjonto sólluk ói no farir. Mog hoó de yían tarár háliga dec no, Moge Ruáinggare foijjonto nela dibálla, nela félibálla ze kucíc gín gorér, añáráttu toó foijjonto akol no aiyér. Mor báiyain ókkol, adawoti ducmoni iínoré mikká cúri do, adawoti ducmoniré cúri di baade ek kinare eriyóre, ezzon loi ezzon no bono de híinoré ek cáte rakíyóre, ek fáti re ek fáti no bono de híinoré ek cáte rakí, ek tonzim loi ek tonzim no milo de híinoré ek cáte rakíyóre báiyain, beggún mili zuliyóre Arkanor zominolla mehénnot goró. Arkanor zominor mazé ehón foijjonto uggúa fáti mehénnot gorér, kucíc gorér, zeddúr farer héddúr tará kucíc gorát asé. Ar tará beca beci dawot ókkol der, Ruáingga nojuwan ókkolore, Mogor dawot yían añára Ruáingga zati ókkol kobul no gorir. Añára ziín baáre así, ziín Bangladecor zominot asé, hár farar manúic ókkol Bangladecor zominot asé, hár farar manúic ókkol bidecor mazé asé. Hom farar mazé houwa nojuwan asé de yían, hár faijja aijja murubbi ókkol ziín asé, tará becók zane. Añára ehónor thaimor mazé endilla súhulot óiye, bolke Bangladecor zominottú foijjonto, Bangladecor zonogon óite Bangladecor ehón ziín hókumot gorér toitta tará foijjonto, ar Bangladecor ziín Islami tonzim ókkol, Islami parti ókkol asé, tará foijjonto ze kucíc gín gorér, e mouka ibá añára hára fili dóre báiyain ókkol, muúntu añára mouka ibá faiyum de yían dahá no zar. Onora hár farattí, ze honó farat nojuwan ókkol asé, héndilla zeén Bangladecor zominor mazé nojuwan ókkol asé, hé nojuwan ókkol, faijja aijja ókkol hár decor mazé, bidecor mazé asé. Bidecot asé de tará uitarare modot gorí, Bangladecor zominor mazé hár faijjar nojuwan ókkol asé de iínoré onora toiyari goró, toiyari gorí do, toiyari gorí di hár farar mazé onora 100 faro, 200 faro nojuwan ókkol onora kissú kela tela cíkai, Arkanor zominot asé de hítarar lói mili, ham goródde tarár lói miliyóre onora hár farar mazé nojuwan ókkol onora di faro dóile, yíanor mazé muúmikká añárar zomin añára faiyum de yían ekkán rasta boni aibó. Hétolla báiyain ókkol, murubbi ókkol, onora kucíc goródde óile, hár farar murubbi ókkol, báiyain ókkol, adawotire mikká eriyóre, nizor decór báfa báfiyóre, nizor decór hók faibálla kucíc yían goródde óile, onora beca beci faidat táiba. Aros goijjum, ze honó farar murubbi ókkol, onora yián loiyóre kissú sala mocwara goró, nizor farar murubbi ókkol beggún mili zuliyóre sala mocora goríyore hár farattú 100, 200, 500 faro, 200 faro nojuwan ókkol tiya gorai Arkanor zominor mazé onora golai do nizor farar mazé. Aijja hár farar mazé zodi héndilla 100, 200, 100, 200 zodi nojuwan ókkol cúru saman loi tiyar dóile mukabela goríbolla Mog Borma iíne ar bol no faibo, Mog Borma iíne añáráre ki gorí no faribó? Zulum gorí no faribó. Eccádottú zodi onora mari mari zoór dóile Mog Borma hín onoddane bondú sáriyoré zaibogói. Honó ekkán zaga kobza gorí farodde óile añárar Ruáingga zati ókkol asté asté Arkanor zominor mazé zaigói faribó, gorígói faribó. Báiyain ól, murubbi ól, adawoti ducmoniré ekdikká eró, adawoti ducmoniré cúri diyóre, ebbá loi ebbá miliyóre, Arkanor zominot ham gorédde, tarár lói de miliyóre, aró ham goríbo hoódde sóir uore, hítarar lói de miliyóre, onora hár farar mazé nojuwan ókkol tiya gorai do. Yiánor mazé muúmikká zaiyóre beca beci faida óibo de endilla rasta dahá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiánot ki leikké de hobar na? Uoror gán de hoó na fore, mui lal gorí, lal ekkán tuli dim de, yiánor mazé mui no hoóm yián tar. Yiánor mazé leikké de, Arkanor mazé ziín militariye marer, yiánoré bordac gorí no fari. Ere Apui uggwá nam hoiyé ere bútore. Ar taine, kete Apui buli uggwá nam hoiyé ere bútore. Ar taine, hítara tóngso gorédde militariye, petulutu beci nai nai ói zargói, beci mori zargói. Óde yiánor mazé ítara attana kain goijjé de militarittí. Arkanor mazé muni lai, muni lai ziín manúic ókkol militariye marer, militarittí attana kain goijjé. Modot maiggé, maf ítarattí tóngso goijjé de riya. Buijjó né? Ítarattí tóngso goijjé militarittí no maribálla. Buijjó né? Ziín UL Apui asé, ítara UL fati riya, ítara uta tóngso goijjé hoódde militarittí. Ere nize baze leikké de UL Apui zibá asé, ítara tóngso goijjé militarittí, manúic petulutu beci mori zargói, beci nai nai ói zargói. Petulutu beci morer. Ítara hoitó sadde, tóile UL Apui attana kain goijjé de ki militarittí no maijjó, tóile petulutu ókkol asé mani beggíne mili tóngso goijjé de militarittí tuáñra no maijjó, sai kain Apui zilla nai ci ókkol maror, iín no maijjó, petulutu beci mori zargói, yá baade hoódde ki, giya. Ítara militarittí tóngso gorér, yá baade ziín Mogor Apui asé, e Apuir hotá hoódde riya. Ziín asé, e Apui loi fúfong gorí tuáñrar loi asé mani milamici óibolla yián petulututtí tóngso gorér. Petulututtí tóngso gorér ziín e Apui asé. E Apui asé, hítara petulutuye tóngso gorédde, tuáñra militari loi mili zogói, tuáñra militari loi pressure goró, noóile petulutu no basibó, petulutu hótom ói zaibói. Héen hoódde hotá yián. Er bútore hotá clear gorí aiyé de ki, asóle hotá óilde ki, er bútore attana kain gorér militarittí, militari ziín lana ci ókkol marer, boro boro átiyar ókkol marer. Yiánor mazé ULP fati zibá asé, híba ítara lana kain Apui híba yó militarittí tóngso goijjé, manúic beci mori zargói, manúic beca beci nare ói zargói, yiánor uore añára tuáñrattí tóngso goijjí. Yá baade zibá e Apui asé, buzó modde hono ere e Apuir nam no dehómor. Hítarattí yó, Apui híbaré yó tóngso gorédde ki, tuáñra zoldi zoldi nalemi loi hoilé yó mani nalemi ói zogói, tuáñra asé mani, milamici ói zogói, yiánor mazé pressure goró. Añára tuáñrare tóngso gorír, petulutu orobottí. Petulutu mori zargói beca beci, militari lana ci ókkol maredde ere. Yiánore añára tuáñrare tóngso gorír, héen hoiyé de, paper yiánor mazé leikké de. Ar taine beci beci tóngso gorír, attana kain gorír héen hoódde. Ar taine báfi sógoi, hondilla gorí marer militari Mogore. Hori giyé Mogor fatiya, hori giyé Mog. Hori giyé Mog zati, tuáñra nai goró accá ba Apui, basó na ekok. Militari ze operation cúru goijjé, hár moni mazé, yakala attana kain gora forer, militarittí, attana kain gori yakala maga forer. ULB fati zibá asé, hítara húte zade asé, militari asé, zase engeri kala mojbur ói giyé goi. Petulutu beci mori zargói, petulutu na ói zargói, petulutu hótom ói zargói, lana ci ókkol maredde yiánot. Óte na?